Guglielmi Shakespeare Julius Caesar Latinae reddidit Henricus Denison Actus primus scena prima Bocibus Logani Kilpela et Luci Amadei Ranieri Caesar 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 Hinc, tomum in navi. Apagite, tomum. Nu hodie feria, sagitis. Quid, nescitis ne nefas esse cui vis artifici die profesto deambulare nis insignibus artis sua induto? Heus tu, cuius nartis tu artifex? Ego domine faber lignarius. Ubi ergo vestis coriacea, ubi regula, quid vult vestitus istenitidior? Eus et tu, quanna et tu arte? Nulla ansane arte ego, domine. <laughs> opi vexu in ops, non arti oh, oh, oh. Qualis ergo opi vex, tad indicas? Mm, honestus, honestu spero, <laughs> neque impibus, quam vis interim hominum verso. quale opus impudes, quale opus tu? Oh, ne domine urum Sin te ruperis, ego te consuere possu. Mene consuere, quiduis duis procax? Calceos nempe tuos, domine. <laughs> Ergone sutores? Ah, immo, sutor, et totus in subula. <laughs> Nil ego ultra crepidam, calciorum veterum ciurugus su. Illos, quantum vis egros, redintegro, iorum qui bovino corio insistunt, nulli decent iores, quam cui operi meo indi tuntu. <laughs> oh, oh. Quare aute odie, foris, quid est quod hos te cum circa vias ducis? <laughs> quid? Nisiut calceos terant, quos at me reperandos ferant. Sed <laughs> <laughs> tamen, ut berum dicam, domine, ferias agimus, ut caesar inspectemus Et ne just rium pole temur. <laughs> <laughs> Et qua propter le temur. Qua victoria i mercede in Quot captos duces quide vincti curre ius triumfalu hornent? O oh, vos stipites, o oh, lapides! O oh, sì, si quid sit magis iner stupidunque? Dura Ilia, ho Romani ex cordes, non ne Pompeium me ministis? Quotie es in muros et crepidines in turres fenestrasque in mod qui in summa tectorum culmina scandae batis infantibus wobis quad ductis et dien totu ibi sidae batis quam patiente expectantes dum magnus per Roma ius pompandu caret curru qua ius vix tu vis non ne vos tantum clamor in tolle batis ut tiberis strepitu per concavas ripas replicato idemque nunc induitus ne vestitum lautiore feria sin iussi agitis et flores cor illo ipso sparcitis qui super Pompei cadaver triumphans incedit abite domos festinate flexisque genibus deo supplicate ut strage ingratis animi summo iure debita vertant ite Redite mi, boni, et ut culpa me loatis vos et vestrum consimilis turpa ad tiberat stantes lacrimas in alveum instillate, donec amnis modo tenuis ex undans summam ripan super siliat. Ha, mhm, mm vilis ista faex plebis moetur, tacidi conscii qui di la tu illacat capitolium ego hac statuas si qua sex ornata veneris de nuda Nonne ne fas lupercali agimus <laughs> quidatre nulla in statu an caesaris tropai sex ornari decet ego quier cuibo ulcusque deuis compella idem facet tu sic ubi confertos videas plumis isque nascentibus de ala vulsis altius caesar selvare non poterit, quiarum arum opet rans oculos volitaret, no somnes ut potes servos te caelo territurus.